La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Huqariy, hatarichiy, Señorlláy, qanmi paskarunki taytay watasqata, qanmi taytay. Watasqa kay wasikiman chayamuptiyku, paskaykuwankiku, qanmi taytay, kay wasikiman chayamuptiyku, qanmi taytallay, paskaruwankiku, watasqa kachkaptiyku, qamya taytay kananpas, wischuy taytay, paskay watasqakunata, wischuy taytay, wikapay, Vidaykumanta wikapay taytallay, hinaspa taytay huqari, hinaspa taytay rimapayawayku, rimapayay taytay runamasita, rimapayay taytallay llaqtamasita. Redes sociales mantapas taytay hayak qawakamunqaku taytallay, qam rimapayay, qam rimapayay, qam taytallay, vidanwan tratay, qam taytallay. Presenciaykita chaqchumuy kay llaqtaykipa chawpinman, llaqtayki kachkan taytallay, maypi chaypipas. Taytallay qawakamuchkanku, interior llaqtamanta taytay, kisaya Cuscomanta, kisaya Huancavelicanmanta, kisaya taytay, Abancay llaqtamanta, Andahuayla llaqtamanta, Ayacucho llaqtamanta, taytallay kisaya qawakamuchkanku, wak Puno lawmanta, Juliaca lawmanta, Señor, qanmi yachanki maymantataq, maymanta taytallay, qawamusqankuta taytay, presenciaykita sintichiy wakunapipas, presenciaykita sintichiy taytay llapallan llaqtapi, presenciaykita sintichiy taytay. Munanikum presenciayki chaskikuyta, sintikuyta vidaykupi, Señor. Gracias, Cristo. Gracias, Señor. Makikiman taytay. Makikiman churakamuniku. Makikiman churamuni kay devocionalta taytallay. Qam puntaman apanaykipaq. Qam glorificakunaykipaq. Chuya Espirituyki taytay puntaman apananpaq. Churiki Jesucristopa sutinpi. Gracias taytay. Gracias ni wawqillay panillay. Hinaspa hatarisun llapanchik. Gloria kachun Dios taytanchikman. Hatarisun pani wawqi. Gloria a Dios. Hatarispa adorasun yupaychasun tukuy sunqunchikmanta. Gracias nispa. Aleluya. Hatari wawqi panillay. Gloria a Dios. Cristom kaypi kachkan. Yachanchim pay kaypi kasqanta. Payman asuykusun. Pay bendiciwananchikpaq. Paysi huqariwasun. Gracias, Señor. Adorasunchik tukuy sunqunchikwan makinchikta huqarispa. Gracias, Señor, yay. Gloria kachun Jesús, qampa sutikiman. Hatun atiyniyuqmi Dios. Diosniqa. Hatun atiyniyuqmi Diosniyqa. Hatun atiyniyuqmi Diosniyqa. Hatun atiyniyuqmi Diosniyqa. Hatun atiyniyuqmi Diosniyqa. Huktawan, huktawan. Hatun atiyniyuqmi Diosniyqa. Huqari makita hinaspa niy. Hatun atiyniyuqmi Diosniyqa. Huktawan. Hatun atiyniyuqmi Diosniyqa. Payman iñispa. Aleluya. Huktawan tukuy sunqunchikwan. Hatun atiyniyuqmi Diosniyqa. Hatun atiyniyuqmi Diosniyqa. Hatun atiyniyuqmi Diosniyqa. Payman hamuspa iñiqqa. Huqarisqam kallanqa. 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 Payman hamuspa Aleluya. Adora. Adora. Hamuy payman. Payman hamuqkunaqa huqarisqam kanqa. Hamuy payman wawqi. Hamuy payman. Hamuy payman, asuykuy payman. Asuykusun payman orakuspa. Aleluya. Kallanqa. Hamuspa iñiqqa. Huqarisqam kallanqa. Oh, kaypi kachkan Tayta Dios. Cristo kaypi kachkan. Kaypi kachkan Cristo. Adoray, adoray. Adoray, adoray, adoray. Gloria a Cristo. Qarisqa kallanqa. Payman hamuspa iñiyqa. Huqarisqam kallanqa. Payman iñispa huqarisqam kanqa. Oh, te adoro. Yupaychaykim taytayni. Yupaychaykim taytallay. Yupaychay, yupaychay, yupaychay. Pani wawqi yupaychay, yupaychay, yupaychay. Yupaychay, yupaychay. Kuyayki taytayni, taytay kayqaya viday. Kayqaya sunquy, kayqaya viday, kayqaya viday. Taytallay qanmanmi asuykamuyki. Qanmanmi hamurqani taytay. Qanmanmi corrimuni taytay qayllaykiman. Qayllaykipi taytallay. Presenciayki sintikunaypaq nispa niy Tayta Diosta. Tayta Diosman niy. Aleluya. Aleluya. Adoraykim, adoraykim, adoraykim. Adoraykim. Adoray, adoray, adoray. Adorasun Tayta Diosta, adorasun. Adorasun, adorasun, adorasun. Adorasun, adoraqmi hamunchik. Adoraqmi hamunchik, yupaychaqmi hamunchik. Kaypim kachkan Cristo, kaypim kachkan. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Chuya Espíritum kaypi kachkan. Adoray Tayta Diosman tukuy sunquykiwan. Adoray Tayta Dios tukuy sunquykiwan. Oh, gloria ni, gloria, gloria, gloria. Gloria, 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 gloria. Yupaychaykim Tayta, yupaychaykim, yupaychaykim. Yupaychaykim, yupaychaykim, yupaychaykim. Adoraykim, adoraykim, adoray, adoray. Adoraykim Taytay, adoraykim. Almaymi adorasunki. Almaymi adorasunki. Almaymi adorasunki ni. Almallaymi adorasunki. Almallaymi qanmanta yakunayasqa. Almaymi adorasunki. Almaymi adorasunki Taytay. Almaymi adorasunki. Almallaymi adorasunki. Kuyaykim, kuyaykim ni. Kuyaykim Taytay, kuyaykim. Kuyaykim Señor. Kuyaykim, kuyaykim. Maymi Taytayuq kuyaqkuna. Pitaq Tayta Diosta kuyan, haykam Tayta Diosta kuyan. Aleluya. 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 Kaypi kachkan. Kaypi kachkan Tayta Dios. Kaypi kachkan Tayta Dios. Kaypi kachkan Cristo. Payman hamuspan iñiyqa huqarisqam kallanqa. Payman hamuspan iñiyqa huqarisqam kallanqa. Huktawan ni. Payman hamuspan iñiyqa huqarisqam kallanqa. Payman hamuspan iñiyqa huqarisqam kallanqa. Payman. Adoraykim, adoraykim. Adoray, adoray, adoray. Adoray, wawqi, panillay, adoray. Yupaychay, yupaychay, yupaychay. Yupaychay, yupaychay. Yupaychanki qam. Yupaychanki qam, yupaychasun. Hinaptinmi Tayta Dios, Tayta Dios, Tayta Dios bajamunqa. Presencianta baqachimunqa. Presencianta chaqchurimunqa. Chuya Espiritunta chaqchurimunqa. Qam-mañakuptiki, qapariptiki, qapari, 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 qapari. Oh! Qapari, qapari, qapari. Aleluya, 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 aleluya. Oh, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Payqa kaypim kachkan. Siente presencianta, siente presencianta, siente presencianta, siente presencianta, siente presencianta. Siente, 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 siente presencianta, siente. Kaypi kachkan, kaypi kachkan, kaypi kachkan, kaypi kachkan Cristo. Aleluya, aleluya, aleluya. Mundopi runaqa mana niyta atinchu aleluya nispa. Mana mundopi runaqa alabayta atinmanchu Tayta Diosta. Mana mundopi runaqa Tayta Diosman aleluya niyta atinchu. Pero ñuqa qam wawqiy panillay, aleluya ninchik tukuy sunqunchikwan. Aleluya ninchik tukuy sunqunchikwan. Gloria a Dios ninchik tukuy sunqunchikwan. Aleluya. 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 Cristo kaypi kachkan. Cristo kaypi kachkan. Cristo kaypi kachkan. Cristo kaypi kachkan. Gloria kachun Cristoman. Gloria kachun Diosninchikman. Gracias Taytallay, gracias. Gracias Taytayni, gracias. Gracias Señorllay, gracias. Gloria kachun Dios Taytanchikman wawqiy panillay. Aleluya. Gloria kachun Dios Taytanchikman. Aleluya. Gloria a Dios. Haykataq kusikuchkanchik wawqi paniykuna. Gloria a Dios. Rimakuykuy laduykipi kaqta. Amén. Makikita haywariykuy. Gloria a Dios. Dios Tayta saminchawasunchik llapanchikta wawqi panillaykuna. Amén. Gloria a Dios. Kusisqam tarikunchik Tayta Diospa wasinpi. Amén. Chaynaya rimakuykunchiktaq. Quizá yaya qawakamuachkanchikpas. Amén. Adorachkan ñuqanchikwan kuska. Amén. Redes socialespi qawakamuaqninchikkunapas. Amén. Rimakuykunchik llapanchik wawqi paniykuna. Dios Tayta saminchachun hatunpi. Amén. Sapakamata. Gloria kachun Dios Taytanchikman wawqi panillaykuna. Gloria a Dios. Takisunchik alabanzata wawqi paniykuna. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Haykataq Cristowan puriyta munan. Haykataq Cristowan puriyta munan. Gloria kachun Dios Taytanchikman. Wawqinchik Emilio, amén. Preparakamunqa lectura biblicawan. Gloria a Dios. Perdón, wawqinchik Felipe preparakamunqa lectura biblicawan. Wawqinchik Emilio preparakamunqa himnokunawan. Gloria a Dios, wawqinchik Humberto corokunawan preparakamunqa. Gloria kachun Dios Taytanchikman. Aleluya. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi ñuqa purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiyqa. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiyqa. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiyqa. masillay. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinqa Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Aylluykunawan Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Aleluya. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptinqa Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptinqa Cristo munani ñuqawan purinaykita. Gloria a Dios. Gloria a Cristo mankachun wawqi paniykuna, wawqinchik. Amén. Aleluya. Pim kawsan pani wawqi. Aleluya. Ancha gracias huni pani. Gloria a Dios. Dios taytanchik kay sumaq bendición huykuasqanmanta. Amén. Gloria a Dios. Chayta saludanchik kay redes sociales kama qhawamachkanchik wawqinchik paninchikkuna. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchachun hatunpi. Amén. Gloria a Dios. Chaynaqa pani wawqikuna qhawaykusunchik kay sumaq chuya qillqanta. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Alabasti pani wawqi. Gloria al Señor. Aleluya, chaynaqa. Gloria a Dios, qhawaykusunchik pani wawqi. Aleluya. San Mat. Gloria a Dios. Aleluya. Lucas qhawaykusunchik pani. Lucas 22. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Lucas qillqapi, gloria a Dios. Capítulo 22, hukmanta puntaman, amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Chaynaqa ñawinchaykusunchik pani wawqikuna, amén. Gloria a Dios. Diosninchikpa sutinpi, Señorninchikpa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi, amén. Gloria a Dios, kaynata nin. Mana levadurayuq tantataya mikuynanku fiestaman utaq Pascua fiestan ichkapamuchkaptaña sacerdotekunapa, gloria a Dios, ichpa munachkanqaña sacerdotekunapa kamachikuyninkunatawan Diospa leynin yachayninkunañataqmi runakunata manchakuspanrayku mana pipas yachaq qallanta Jesusta imaynam wañurqachiyta maskarqaku. Gloria a Dios. 12 discipulonkunapa hukninmi karqa Iscariotewan sutichasqanku Judas, paymanmi Satanás yaykururqa. Hinaptinmi sacerdotekunapa kamachiqninkunaman hinaspa templopi guardiakunapa capitanninkunaman nirqa Jesusta imaynam entregananmanta rimay. Chaymi paykunañataq kusikuspanku qullqita paganankupaq prometerkurqaku. Judasñataqmi allinmi nispan runakunapa mana yachasqanllanta imaynam entregaykuyta maskarqa. Amén. Gloria a Dios. Kaykamalla chuya qillqan pani wawqi. Amén. Gloria a Dios. Chaynaqa orakuykusunchik. Kay pachakunapachu Taytallay, gracias kay sumaq palabraykimanta. Qamman kachun gloria, qamman kachun tukuy alabanza, Dios Taytallay. Gracias papallay, gracias Dios Taytallay, kay sumaq mikuykunika kay chuya qillqaykita kay rato Dios Taytallay, kay almaykupaq Dios Taytallay. Gracias Dios mío, gracias papallay. Chayata mañakamuyki kay rayto papá sumaq sumaq churikipa sutinpi Dios Taytallay. Amén y amén. Gloria a Dios. Ñuqawan kaykamaña pani wawqi, wawqinchik Ismael puntama. Amén. Gloria a Dios. Gloria kachun Dios taytanchikman wawqillaykuna panillaykuna. Gloria a Dios. Haykataq taqllakunchik Tayta Diosman tukuy sunqunchikmanta wawqi paniykuna. Qatikuchkanim Cristo Jesusta. Gloria a Dios. Haykataq qatikuyta munanchik wawqi paniykuna. Qatikuchkanim Jesucristota. Qatikuchkanim Jesucristota. Qatikuchkanim Jesucristota. Manam qipaman kutisaqchu. Qatikuchkanim Jesucristota. Qatikuchkanim Jesucristota. Qatikuchkanim Jesucristota. Manam qipaman kutisaqchu. Wakin kutiptin ñuqa qatisaq. Wakin kutiptin ñuqa qatisaq. Wakin kutiptin ñuqa qatisaq. Manam qipaman kutisaqchu. Aleluyaman sutichawaptin. Aleluyaman sutichawaptin. Aleluyaman sutichawaptin. Manam qipaman kutisaqchu. Qatikuchkani Cristo Jesús. Aleluya. Qatikuchkani Cristo Jesusta. Qatikuchkani Jesucristota. Manam qipaman kutisaqchu. Wakin kutiptin ñuqa qatisaq. Wakin kutiptin ñuqa qatisaq. Wakin kutiptin ñuqa qatisaq. Manam qipaman kutisaqchu. Aleluyawan sutichawan. Aleluya. Gloria a Dios. Tayta Diosman tukuy sunquykiwan wawqi panillay alabay. Manam qipaman kutisaqchu. Aleluyawan sutichawaptin. Aleluyawan sutichawaptin. Aleluyawan sutichawaptin. Manam qipaman kutisaqchu. Aleluyawan sutichawaptin. Aleluyawan sutichawaptin. Aleluyawan sutichawaptin. Manam qipaman kutisaqchu. Manam qipaman kutisaqchu. Hamurqani atimasqapmi. Hamurqani atimasqapmi. Taytay yuntaway atiynikiwan. Taytay yuntaway atiynikiwan. Hamurqani atimasqapmi. Aleluya. Niy tukuy sunquykiwan. Taytay yuntaway atiynikiwan. Taytay yuntaway atiynikiwan. Hamurqani atimasqapmi. Hamurqani atimasqapmi. Taytay yuntaway atiynikiwan. Taytay yuntaway atiynikiwan. Juntaway atiynikiwan. Juntaway atiynikiwan. Juntaway atiynikiwan Dios Taytallay. Juntaway atiynikiwan. Juntaway atiynikiwan. Juntaway atiynikiwan Dios Taytallay. Hamurqani atimasqapmi. Hamurqani atimasqapmi. Taytay Taytay, alabay, alabay, alabay. Alabay Tayta Diosta. Maskaywan hamurqani atiyniykita niy. Tukuy sunquykiwan. Aleluya. Hamurqani atimasqapmi. Taytay atiyni. Taytay Hamurqani ati maskaqmi, hamurqani ati maskaqmi. Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan, Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway Huntaway atiwan, huntaway, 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 huntaway atiwan, huntaway atiwan, huntay atiwan, huntay atiwan, huntaway taytay, huntaway taytay, huntaway taytay, huntaway, huntaway, huntachikuy panillay, huntachikuy panillay, huntachikuy wawqillay, huntachikuy atiwan, huntachikuy atiwan, huntachikuy atiwan, huntachikuy atiwan, huntachikuy, kaypi kachkan ati, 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 ati Cristopa atiynin, atiynin, atiynin kachkan kaypi, atiynin kachkan. Ama sama lama soma lama hanta. Ima ama lama so. Oh, huntachikuy atiwan, huntachikuy atiwan, presencianwan, huntachikuy, presencian kaypi kachkan, presencian kaypi kachkan. Io, Taytallay, aleluya. Gracias, Cristo. Gloria kachun Dios Taytanchikman. Aleluya. Wawqinchik Emilio ñuqanchikwan. Amén. Gloria a Dios. Tiyaykuchik wawqi panillaykuna. Alabaychik hinalla. Gloria a Dios. Tayta Dios bendeciwasun kay tarripi wawqi panillay. Gloria a Dios. Aleluya. Taytanchikmaya ñuqawanpas yupaychaykusunchik. 136. Gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Gloria a Dios. Jesucristo wiñay kawsaq qammi kanki Diospa Churin, chaymi mana qunqaymanchu sutillayki yupaychayta, sutillayki yupaychayta. Inti killa chaskakuna, urqukuna, pampakuna, tukuy ima rurasqayki. Yachanallata wawqi pani huknin himnuta kichaykuychik 154. Gloria a Dios. 154. Aleluya, gloria a Dios. Gloria a Dios. Ñakariypa Hatirnillanmanmi Inti killa mana kanchanqachu Llapa chaskakuna wichimunqa Hanaq pachakunan kuyurinqa Llapa chaskakuna wichimunqa Hanaq pachakunan kuyurinqa Hinaptinmi Diospa Churin Cristo Hanaq pachamanta hamuykunqa Huchasapa runa waqaykunqa Uraykamusqanta rikuykuspa Huchasapa runa waqaykunqa Uraykamusqanta rikuykuspa Señorllaymi atikusqillanqa Kamachinqa angelninkunata Trompetanta waqaykachimunqa Churinkunam hataripamunqa Trompetanta waqaykachimunqa Churinkunam hataripamunqa Diospa Churin Cristom rimarirqa Apostolkunaman kaykunata Manam pipas kutimunaytaqa Yachallanchu aswan Taytallaymi Manam pipas kutimunaytaqa Yachallanchu aswan Taytallaymi Qunqaymantam ñuqa kutimusaq Hawkayaymi nichkaptin tukuni Puyullapi rikurikamusaq Churillaykunata pusanaypaq Puyullapi rikurikamusaq Churillaykunata pusanaypaq Aleluya, gloria a Dios. Aleluya. Kaykamalla ñuqawan wawqipani. Tayta Dios hatunpi bendeciwasun wawqipani. Aleluya, gloria a Dios. Gloria kachun Dios taytanchikman. Sayarisun pani wawqi. Sayari hinaspa yupaychay. Sayarisun hinaspa yupaychasun tukuy sunqunchikwan. Kaypi kachkan Tayta Dios. Kaypi kachkan Taytanchikpa presencian. Kaypi kachkan presencian. Adoray Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Gloria kachun Tayta Diosman. Adoray wawqi panillay. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapaq wañurqa. No sé qampaqa wañurqachu Cristo manachu. Wawqi pani. Ima sumaqmi Jesusninchik. Ima sumaqmi Cristo. Ima sumaqmi pay. Ima sumaqmi kuyakuynin. Ima sumaqmi wawqi panillay llakipayakuynin. Ima sumaqmi kay wasinpi kay. Ima sumaqmi manachu yupaychawaq. Manachu adorawaq. Manachu adorawaq? Kaypi kachkan presencian. Presencian kaypi kachkan. Presencian. Siente presencianta. Paymi wawqillay panillay abrazasunki. Paymi abrazasunki waqaptiki. Presencianmi wawqiy panillay abrazasunki. Aleluya. Adoray Tayta Diosta, adoray. Adoraykim Taytallayni, kikiki. Kikiki adoray, adoray. Adorasun Taytay, kuyaykim. Adoraykim, adoraykim. Ima sumaqmi kanki. Ima sumaqmi kanki. Aleluya. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapa wañurqa huchallayta pampacha sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapa wañurqa Huchallayta pampacha sutillanman gloria. Ima sumaqmi Gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, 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 sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapa wañurqa. Huchallayta pampacha Sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapa wañurqa. Huchallayta pampacha Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, aleluya. Sutillanman gloria, Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Atiyniyuqmi Diosniyqa, Suma sumaqmi Taytayqa. Atiyniyuqmi Taytayqa. Suma sumaqmi Taytayqa, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Atiyniyuqmi Diosniyqa, Suma sumaqmi Taytayqa. Atiyniyuqmi Diosniyqa. Suma sumaqmi Taytayqa, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Payqa kaypim Kachkan mañakuy hinalla, payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman Gloria gloria, kachun sutillanman sutillanman. gloria, Sutillanman kachun gloria. Sutillanman kachun gloria. Sutillanman gloria, Sutillanman gloria. Sutillanman gloria. Sutillanman gloria. Sutillanman gloria, Sutillanman gloria. Sutillanman gloria. Sutillanman gloria. Sutillanman gloria. Sutillanman gloria. Takisun Diosman llapanchik. Takita kuyapayakuyninmanta. Kuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik. Kita kuyapayakuyninmanta. Llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Yupaychasun Chuya Espirituntapas wiña wiñaypaq. Yupaychasun yupaychay. Yupaychasun Churinta Chuya Espirituntapas. Yupaychasun wiña wiñaypaq. Oh. Aleluya, aleluya. Haywarisun Diosman llapanchik musuq takita kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, mi Tayta Diosman. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. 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 Gloria kachun Dios Taytanchikman. Wawqinchik Humberto ñuqanchikwan wawqipaniykuna corokunawan. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria kachun Dios Taytanchikman wawqipanillaykuna. Aleluya. Dios Taytanchik saminchasunkichik kuyasqay wawqipaniykuna. Taytanchikman graciasta quni kay hatun saminchakuymanta. Napaykuni michiwaqninchik Diospa siervan Esther Castillo Galindo, llapallan wawqipaninchikkuna hatimuwaqninchikkunata. Amén. Dios Tayta saminchachun paykunatapas. Aleluya. Taytay gracias ni wawqipani. Makikita uqariy hanaq pachaman. Ni taytay gracias. Kay sunquytam preparachkani taytay. Qam rimapayawanaykipaq. Aleluya. Gracias Jesús. Gracias taytay, gracias. Hatunmi kanki, chuyam kanki. Hamurqanim papay, qampa chuya espirituyki chaskiq. Hamuykim qamman taytay tukuy sunquywan. Aleluya. Gracias Señorllay. Hamuykim qamman, hamuykim qamman, qammi quwanki. Kuyaykim taytay, kuyaykim Señor, tukuy sunquywan. Hamuykim qamman, hamuykim qamman, qammi quwanki. Hamuchun ñuqaman, hamuchun ñuqaman, Chuya Espirituyki. Hamuykim qamman, hamuykim qamman, qammi quwanki. Waqayta munani, waqayta munani, kusikuymanta. Waqayta munani, waqayta munani, kusikuymanta. Ni hamuykim qamman, hamuykim qamman, Taytallay, Señorllay, tukuy sunquywan hamuni qamman. Hamuchun ñuqaman, hamuchun ñuqaman, Chuya Espirituyki. Hamuchun ñuqaman, hamuchun ñuqaman, Espirituyki. Hamuykim qamman, hamuykim qamman, tukuy sunquywan, kuyaykim taytay, kuyaykim Señor, tukuy sunquywan. Kuyaykim taytay, kuyaykim Señor, tukuy. Kuyaykim Taytay, kuyaykim Señor, tukuy sunquywan. Waqayta munani, yupaychay, Abba Shama ikamaya se. Aleluya. Yupaychay, yupaychay. Aleluya. Waqayta munani, waqayta munani, kusikuymanta, kuyaykim Taytay, kuyaykim Señor, tukuy sunquywan. Kuyaykim Taytay, kuyaykim Señor, tukuy sunquywan. Aleluya. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Yupaychayki, yupaychayki. Hatun kanki ni. Chuya kanki, Señorllay. Gracias, gracias. Gracias, Taytallay, gracias. Yupaychayki, hatunchaykim, papallay. Payman kachun gloria. Aleluya, yupaychasun wawqi panikuna. Gracias, Taytay, gracias, Dios ni. Jesús yaypa sumaq sutillanpi. Kuyaywanmi salvaykullawanki. Huchaymanta wañuykullaspayki. Kuyaywanmi salvaykullawanki. Huchaymanta wañuykullaspayki. Huchallapim ñuqa purirqani. Viciollapim ñuqa kawsarqani. Qam Dios nini hatun kuyakuywan wañuymanta salvaykullawanki. Ni qam Dios nini hatun kuyakuywan wañuymanta salvaykullawanki. Imaraykum Jesús kuyawanki. Aleluya, aleluya. Yupaychayki. Mañakamullayki, munasqayki ñuqa ruranaypaq. Yachaytaña mañakamullayki, munasqayki ñuqa ruranaypaq. Gracias, Taytay, gracias, Dios. Jesús yaypa sumaq sutillanpi. Kuyaywanmi salvaykullawanki. Wañuymanta, aleluya. Kuyaywanmi, kuyaywanmi salvaykullawanki. Huchaymanta wañuykullaspayki. Huchallapi ñuqa purirqani. Viciollapi ñuqa kawsarqani. purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinpas Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinpas Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Cristo munani ni wawqi ni pani Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypipas waqaypipas kusikuy punchawpipas ñuqawan kuska puriy Señorllay. Wan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas Cristo munani ñuqawan purinaykita. Waqllay cruzpim Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquywan kawsakunaypaq. Waqllay cruzpim Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquywan kawsakunaypaq. Gracias, gracias Dios nillanchik. Kuyay wawqi kay huchallanchik pachaykuq. Aleluya. Gracias payman kachun. Gracias, gracias Dios nillanchik. Kuyay pani kay huchallanchik pampachaykuman. Salvo masilla. Señor ninchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Señor ninchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Aleluya. Payman kachun gloria. Payman kachun alabanza. Taqllakuy yupaychay. Aleluya ni. Gloria a Jesús. Aleluya. Hinalla mañakuy Tayta Diosta, hinalla mañakuy. Aleluya, aleluya. Gracias Taytallay, gracias. Gracias Taytay, gracias. Gracias tahuy Tayta Diosman, gracias tahuy. Rimapayaway Taytallay, rimapayaway. Rimapayaway Señor, rimapayaway. Rimapayaway taytay, rimapayaway. Rimapayaway, Señor. Rimapayaway taytallay, rimapayaway. Huqari makita, huqari, huqari. Aleluya. Kaypi kachkan Cristo. Kaypi kachkan Cristo. Qunqurispam asuykamullayki. Qampa qayllaykiman Taytalla. Qunqurispam asuykamullayki. Qampa qayllaykiman Dios Taytalla. Maypas quykunaypaq. Manam kanchu maypas quykunaypaq. Chaskikuway tayta, chaskikuway tayta, chaskikuway tayta, Dios taytalla. Niy tukuy sunquwan. Chaskikuway tayta, chaskikuway tayta, chaskikuway tayta, Dios taytalla. Manam kanchu maypas quykunaypaq. Manam kanchu maypas quykunaypaq. Aleluya. Manam kanchu maypas quykunaypaq. Chaskikuway. Chaskikuway tayta, chaskikuway tayta, Chaskikullaway taytallay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Dios taytallay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Dios taytallay. Chaskikuway taytay. Niy Tayta Diosman. Chaskikuway taytay. Dios taytallay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Dios taytallay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway, chaskikuway. Chaskikuway alabanzayta taytay niy. Kuway taytay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway. Chaskikuway tayta. Kayqaya viday taytay. Kayqaya viday. Chaskiykullaway ni. Chaskiykullaway. Chaskiykullaway taytallay. Chaskiykullaway taytallay. Kayqaya sunquy. Kayqaya sunquy. Kayqaya sunquy ni. Kayqaya sunquy taytay. Chaskiykullaway taytallay. Qammi riqsiwanki. Qammi yachanki. Rimapayaykuway. Rimapayaway. Chaqchurimuy Chuya Espirituykita. Chaqchurimuy taytallay, chaqchurimuy. Palabrayki taytay. Yaykuchun sunquyman. Presenciayki wichikamuchun. Chuya Espirituyki wichikamuchun. Taytay. Kayqaya viday. Taytay. Alabaykim. Yupaychaykim. Yupaychaykim. Ay, alabay. Kayqaya taytay viday. Kayqaya taytay viday. Qammi riqsiwanki, qammi riqsiwanki. Rimapayawayku taytallay. Usay taytay vidanta sirvaykita. Usay taytallay, usay. Kayqaya viday taytay. Churiki Jesucristopa sutinpi, gracias. Gracias taytay, gracias. Gracias Señorllayni, gracias. Taqllakuy Tayta Diosman tukuy sunquykiwan panillay wawqillay. Gracias Señor. Chayaramun wawqi paniykuna. Amén Tayta Diospa. Amén. Palabran mikuykunanchik wawqi panillaykuna. Amén michiqninchik Esther Castillo ñuqanchikwan kachkan hayka rimakuykunchik. Wawqi panillaykuna. Amén ñuqanchikwan michiqninchik. Amén. Gloria a Dios. Amén. Gracias, hermano Ismael. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Ñañallaykuna, amén. Turillaykuna Dios taytanchik saminchasamachun llapanchikta, amén. Saminchawasun. Amén. Kay huk puku kachkani kay gargantaywan climawan, amén. Pero Diosninchikqa kaypim kachkan. Hatunmi Diosninchik, amén. Yupaychaykusun kusikuni ñañaykuna qawaykuspaykichik, llapaykichikta, amén. Qatikunchik Diosninchikta fielmente chayta munan Tayta Diosninchik. Ama faltaykuspa payta qatikunanchikta. Amén. Gloria a Dios. Payqa kutimunqañam apakuwaqninchik. Apakuwananchikpaq. Maytam apakuwasun llaqtanchikman. Wak chiqap llaqtanchik hanaq pacha. Chaymanmi chayasun llapanchik. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ima sumaqtam yupaychaykunchik Tayta Diosta. Suma sumaq takikunawan. Gloria a Dios. Haykam kusikunkichik. Suma sumaq takikunawan. Gloria a Dios. Aleluya. Hinaspapas napaykusun. Aleluya. Llapallan. Aleluya. Kay redes sociales ukumanta ñuqanchikta saludamuwanchik. Amén. Tukuy lawmanta haykam chaskikunchik makichanchikwan. Tukuy lawmanta saludamuwanchik. Kay allin willakuyta. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Hinaspapas, amén, kay Perú llaqtamanta napaykamuwanchik turinchik Daniel Cruz. Haykam chaskikunchik. Tayta Dios saminchachun Daniel Cruz. Amén. Arequipa lawmanta Dominga Chino, Tayta Dios saminchachun Eufemia Hassani, Regina Astupillo, Tayta Dios saminchachun Regina, Julio Miguel, Luzmila Torres, John Edson, Cornelia Mamani, Tayta Dios saminchachun, Gedeón Mamán, Narciso Valderrama, amén, Ñañanchik Cirila, Waka Ancawasi, Cusco lawmanta, chaymanta Angelino Araujo, Ayacucho lawmanta, haykam salud, haykam chaskikunchik. Hinaspapas napaykunchik Andahuayla llaqtata ñañaykuna, gloria al Señor, waka, gloria a Jesús, Huajana, Roqcha, Tayta Dios saminchachun, Ocobamba, aleluya, Andahuaylas, Uripa, Chincheros, chay llaqtakunata napaykunchik kunan, amén. Aleluya, wakinkunam, aleluya, manaña lluqsiranchikchu, amén. Pero viajepi ari karqani, pero kunanqa lluqsiytaña qallariykusun. Mundo enteropaq, Perú suyupaq. Amén. Aleluya. Haykam amén ninkichik. Aleluya, amén. Gracias kachun taytanchikman. Gloria a Jesús. Makichaykita uqariykuy. Hinaspayki niy taytallay, Diosllay. Gloria kachun qamman. Taytay, kay haya viday. Rimapayaway, yachachiway. Yachachiway, Diosllay. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Y requema ribabayase. Aleluya, llapallan runa simi rimaqta. Saminchay taytay. Wak Huancavelica lawpi taytallay. Ayacucho lawpi. Apurímac. Amén. Wak Arequipa. Cusco tukuy lawpi, Puno lawpi taytallay. Salvay quechua rimaqkunata. Salvay taytay. Qispichiy papallay. Qispichiy qam kutimunkiña. Kay qillqayki yaykuchun sunqunman. Aleluya, aleluya. Haykam amén ninkichik. Alabaychik Tayta Diosta. Gloria a Dios. Gloria kachun taytanchikman. Ñañaykuna kunanmi hawasunchik huk huk sumaq yachachikuyta. Amén imakunam aleluya hamuchkan kay mundupaq. Yachayta munankichikchu. Imakunam chayamunqa ñuqanchikpaq. Chaytam ñuqanchik yachananchik. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Amén. Kunan yari kichaykusunchik Apocalipsis libropi. Amén. Apocalipsis libro. Aleluya. Profecía. Huk hatun profecía. Maypim qillqasqa karqa kay Apocalipsis, isla de Patmos nisqanpi. Amén. Chaytam ñuqanchik yachananchik imaynanpitaq Apocalipsis qillqasqa karqa. Kikin Tayta Diospunim rimapayarqa apóstol Juanta qillqananpaq imakuna pasakunanta pay kutimunanpaq hinaspapas imaynam huchasapa runakuna juzgasqa kananmanta hinaspapas imaynam ñuqanchik aleluya kasunchik fin del mundopi. Amén. Imakunam pasakunqa chaymanta ñuqanchik yachananchik quechuapi. Amén. Haykam kusikunchik. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria kachun taytanchikman. Kunan ya kichaykusun qillqanta. Amén. Gloria a Jesús. Apocalipsis 20, verso 11 en adelante. Ñawpaqman, ñawinchaykusunchik. Amén. Llapaykichikñachu. Gloria a Dios. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Kaynatam nin. Chaynataqmi rikurqani, nispa rimachkan apóstol Juan. Imatataq rikurqa? Willawachkanchik. Chaynataqmi rikurqani hatu-hatun yuraq tronotapas. Rikurqanitaqmi chaypi tiyaqtapas. Paypa ñawpaqninpim hanaq pachawan kay pacha chinkarurqa. Hinaptinmi paykunapa kananpaq mana karqachu maypas. Chaymantam rikurqani hatunpas, taksapas, ñawpaq wañuqkunatapas. Paykunaqa Diospa qayllanpim sayachkarqaku. Hinaptinmi librokuna kichasqa karqa, wiñay kawsay libropas kichasqataqmi karqa. Hinaptinmi chay libropi qillqasqanman hina, hinaspa ima ruwasqankuman hina, wañusqakuna juzgasqa karqaku. Lamar quchapas chaypi kaq wañuqkunatam qumurqa. Qumurqataqmi wañuypas chaynataq Hadespas chaypi wañusqakunata, chaymi sapakama juzgasqa karqaku. Imam ruwasqankuman hina. Wañuypas chaynataq wañusqakunapas kasqanpas azufriyuq rupachkaq huchamanmi wischurqa karqa. Kayqa iskay kaq wañuymi. Kawsay libropi sutinku mana qillqasqa kaqkunapas chay rupachkaq huchamanmi wischusqa karqaku. Taytay Diosllay. Aleluya, rimapayaway ni. Yachachiway Diosllay. Yachachiway papallay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Oh releve y acima arriba y que. Taytay Diosllay. Aleluya, aleluya. Saminchawayku taytay, saminchawayku ama hina kaspayki. Amén y amén. Tiyachaykuy, gloria a Dios nispayki. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria a Jesús. Ñañaykuna, kaypi ñuqanchik kachkanchik. Aleluya, Apocalipsis libropi. Amén. Kaypim kachkan, kaypi ñawinchaykunchik, hinaspan qawachkan apóstol Juan. Aleluya, huk hatun tronuta, yuraq tronuta. Amén. Aleluya. Chaypipas kachkarqa hatun Dios, tiyaqtapas rikurqani ninmi. Paypa ñawpaqninmantam hanaq pachawan kay pacha chinkarurqa. Imaynataq karqa? Chaypi kachkarqa Tayta Dios. Amén. Juicio finalmi chay. Aleluya. Pero qanmi yachanayki kayta. Ñuqanchik iglesiam, gloria a Jesús, ripukusun. Amén. Mana ñuqanchikqa kay juicio finalpi kasunchu. Mana. Kayqa huchasapa runakunapaqmi. Kay juicio final, juicio del trono blanco, kay palabra uyarichkaspa mana kasukuqkunapaq, religiosokunapaq. Kay obranchik, Movimiento Misionero Mundial, chay ukupi kachkanmanmi achkallaña qhari warmikuna uyarichkan kay qillqata mana kasukunkuchu. Amén, uyarinku, uyarinku, pero mana allintachu purinku. Chaykuna wañunqa huchapi. Chaymi ñuqanchik Tayta Diospa iglesian, kay obra Movimiento Misionero Mundial y may obrapipas, aleluya, huchanmanta wanakuspa chuya puriypi purinan, chuya kawsaypi kawsanan. Gloria a Dios. Amén. Chaymi kachkan Primera de Tesalonicenses capítulo 4, chaypi primeramente willakuchkan imaynam ñuqanchik yuyananchik, llapanchik yuyananchik. Iglesiaqa suyachkan Cristonchiktam. Amén. Aleluya. Qawaykuy, a ver. Primera de Tesalonicenses, capítulo 4, verso 13. Apóstol Pablo qillqarqa hinaspa yachachiwanchik llapanchikta. Hinaspa niwanchik, ñuqanchik yachananchik, ñuqanchik mana yaysunchu chay juicio finalman, chay trono juzgasqa kananchikpaq mana. Ñuqanchik pi, ñuqanchik iglesia, chuya puriqkuna, Tayta Diospa llaqtan. Chaymi ñuqanchikman niwanchik, aleluya, que hay Tesalonicenses libropi capítulo 4, verso 13, niwanchik kaynata. Wayqi panillaykuna, munachkanitaqmi wañuqkunamanta yachanaykichikta. Chaynapi Señorpi mana confiakuqkuna hina ama llakillapiña purinaykichikpaq. Imaynam Jesuspas wañusqanmanta kawsarimurqa. Aleluya. Aleluya. Chaypi ñuqanchik iñinanchik. Chaynataq Jesucristopi iñiqkunapas wañuqkunaqa Jesucristotaman kuskam Dios kawsarichiwasun. Imaynam Cristo hatarimurqa, chayna ñuqanchikpas hatarisun ninmi. Chayna ñuqanchikpas hatarisun. Mana ñuqanchikqa huchasapa kaspa ari quedarunqa chay. Imapi chay uku, iman sutin chay ukupa? Imaynam pampaq uku, iman sutin chay? Pampaq ukuta aspinku hinaspa ukuman churanchu. Iman sutin chay? Sepultura, muy bien. Chay sepulturapi wiña wiñaypaq manam quedasunchu. Cristunchik hamuptinqa trompetata uyarispa hatarisun. Amén. Cuerpo glorificado nisqanwan. Amén. Kaykunataqa kikin Señorpa nisqanman hinam nikiku, Señor kutimunankama qipasqa kawsaqkunaqa manam wañuqkunataqa ñawpanqachu. Ñuqanchik kawsachkanchik. Qipaq wañuqkunam primeramente sepulturakuna kichakunqa, hinaspam, aleluya, paykuna lluqsinqa, qipantañataq ñuqanchik risunchik. Amén. Chuya puriqkuna, precio pagaqkuna, mana Tayta Diosmanta burlakuqkuna, sino Tayta Dios hapipakuqkuna, Tayta Dios serviqkuna, tukuy sunquwan ñakarispapas payta serviqkuna. Gloria al Señor. Chaymi nin, kikin Señor punim trompetata tocamunqa. Kikinmi, amén. Aleluya, angelkuna kamachiqpa hayakuyninwan hinaspa Dios trompetatam waqayninwan pay tocamunqa. Hinaptinmi Cristopi iñiqkuna wañusqamanta hatarinqaku. Puntata hatarispan rinqaku mayman, puyu ukuman, Cristunchik suyasqanman. Gloria a Dios. Chaymi ñuqanchik wañunanchik Cristowan, wañunanchik chuya vidawan, wañunanchik runakunata kuyapayaspa. Mana wañuchwanchu runakunata chiqnipakuspa. Mana wañuchwanchu ñuqanchik, aleluya, Tayta Diosta mana kasukuspa, kasukuspa, aleluya, wañukusun, kuyanakuspam wañukusun. Gloria a Dios, chaykunam hatarinqa. Mana hucha munaqkuna. Chaymi ñuqanchik Tayta Diosta, gloria al Señor, kuyaspaqa cuidakunanchik. Amaña juicio finalman chayananpaq. Imaynataq juicio finalman chayanqaku? Uyariychik kayta. Qamkunam yachachirqaykichik. Ñuqanchik ripukusun. Aleluya, hanaq pachaman. Qanchis watam kasunchik fiestapi hanaq pachapi. Fiestapi kasunchik. Cristunchikwan. Aleluya. Haykam yaykuyta munankichik chay sumaq fiestaman. Chaypi ñuqanchik kasunchik fiestapi hanaq pachapi. Qanchis wata. Sichu ñuqanchik wapi fiestapi kachkasun, kay pachapim kachkanqa gran tribulación. Gran tribulacionqa hatun llaki. Manam chay llaki karqachu imaypas. Chay llakiqa kanqa llumpay llumpay llaki. Kanqachus mana mikunankupaq, yakupas manas kapunqachu, qullqipas ima llakim kanqa, apu runakunapas qaparinqa, chaymi paykuna ninqa, hukta hatarichisun huk gobernantita, ñam chayta armayta munachkankuña. Huklla gobiernachun, huklla huklla kachun líder, llapallan kay pachata mandananpaq. Pim chay huk kanqa? Anticristo. Kikin Satanás gobiernanqa. Hinaspa pay munanqa llapallan runakuna yupaychananta. Hinaspa markanqa 666. Amén, markanqa runakunata. Ñuqanchikpas Cristota chaskiykunchik, markayuqmi kachkanchik. Dueñoyuqmi kachkanchik, ñañaykuna. Qam chaskiykurqanki Cristota, markaykusunki Tayta Dios. Chaymi Satanás mana qamta wañuchisuyta atinchu. Mana qipaman aysayta atinchu. Markasqa kachkanki. Sichu huchaman yaykurunki, markayki manaña kapunqachu. Gloria a Dios. Chaymi Satanás markanqa runakunata payta hatinanpaq, payta yupaychananpaq, hinaspa infiernuman aysananpaq. Sasa sasam kanqa. Chay tiempopim achkallaña runakuna kay qillqata yachaqkuna mana markachikuyta munanqachu. Paykuna ninqa wañunay, wañunay, wañunay kaptinpas, imaynaña kaptinpas, mana ñuqa markachikusaqchu ninqaku. Chaykunam kanqa degollasqa, sipisqa, millay kawsay, qaparinqaku, imaynaraq terrorista hinaya kanqaku. Terroristakuna imayna qatikachan wañuchinanpaq, chayna igual challa kanqaku. Amén. Chay pasarukunqa qanchis wata. Chay qanchis wata pasarukunqa, achka achka kanqaku. Chay uman jurusqa, jurusqa, chaymi paykunapas hatarinqa. Imapaq? 1000 wata Cristunchik kay pachapi gobiernananpaq. Aleluya. Chay gran tribulación, chay falso profeta, saqra mana allin watasqa kaptin. Chaymi kay Apocalipsis, qam liykunki yachanayki. Imaynataq watasqa kanqa saqra? Kachkan kay, gloria al Señor, aleluya. Kay Apocalipsis 20, chaypim nin, qillqarqa Juan, chay pasakunqapunim. Aleluya, profeta Daniel, Juan, Isaías, chay profetakuna nirqa, aleluya, cienciam avanzanja. Amén, ciencia avanzaron. Pachakwata qipa mana karqachu. Teléfono, televisión, mana karqachu. Amén. Karqa capaz chay modelochakuna chayna, pero kunanqa kachkan llumpay. Amén. Llumpay riqsisqa imaninan chay. Gloria al Señor. Amén. Entonces kay ciencia llumpayta avanzaron. Hinaspapas huchakuna llumpayta avanzaron. Castellanopi nin la maldad del hombre. Runakunapa mana allinnin llumpa llumpay. Kan sunqunpi egoísmo, kan chiqnikuy, kan sipiy munay. Runakuna llumpayta malograsqa purichkanku. Chaynaqa manam qipa tiempopi karqachu. O ñawpaq tiempopi karqachu. Ñawpaq tiempopi wawakuna llumpayta respetaq tayta mamanta. Kunan tiempoqa manam kanchu respeto. Tayta mamanta mandachkanku wawakunapas. Manañam tayta mamakuna kanñachu, aleluya, autoridadwan, mana puniñam kanñachu. Lliw chinkarachin. Imarayku? Mana Tayta Diosta yupaychasqanrayku. Mana Tayta Diospa qillqan kasukusqanrayku. Ima allinmi Tayta Diosta servikuy. Tayta Dios quwanchik autoridadta wawanchikkunapaqpas. Tayta Dios quwanchik yachayta ñañaykuna. Entonces, kaypim manaraq chay milenio, milenio sutin waranqa wata gobiernanqa Cristonchik kay pachapi ñuqanchikwan, fielkunawan. Amén. Pero chay manaraq qallarichkaptinsi, aleluya, saqra watasqa kanqa. Chaymantañataqmi huk angelta hanaq pachamanta uraykamuchkaqta rikurqani. Payqa uku pachapa llavintawan hatun cadenata aparikuspanmi uraykamurqa. Chay angelmi ñawpaq maqta uruwan sutichasqa dragón, Satanás. Chay dragonpa Satanaswan sutichasqa diablom, paytam 1000 watapas chaqnarurqa. Huk ángel. Imaynaraq hatun atiy kan hanaq pachapi. Satanasqa atiyniyuqmi, hatun. Pero huk ángel chaqnarun chay mana allinta. Gloria a Dios, aleluya. Chayna ñuqanchikpas kasun. Yaqa paykuna hinam ñuqanchikpas kasun, cuerpo glorificado. Ñuqanchik kunan tiempo kachkanchik uchukchalla. Amén. Chayna uchukchalla kachkaspanchik saqrata saruchkanchik. Imaynata saqrata sarunchik? Mana payta kasuspa. Saqra tentacionman apawanchik. Saqra munan mana kay wasinman chayamunanchikta, pero ñuqanchik esfuerzakunchik, chayamunchik wasinman payta yupaychanapaq, Diosninchikta yupaychananchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Aleluya. Ñuqanchik debilitakunchik. Imanasqam debilitakunchik? Mana Tayta Diospi hapipakuspa. Ñañaykuna, turaykuna, Tayta Diospim hapipakunanchik. Oracionpim hapipakunanchik. Fuerzatam hapinanchik wasinman rispa, payta alabaspa. Chaypim kan fuerza. Aleluya. Chaymi domingo punchaw allinpuni chayamusqayki. Tukuy semana fuerzawan kanaykipaq. Gloria kachun Diosninchikman. Entonces kay diablo chaqnasqa kanqa. Aleluya. Paytam tutayaq ukuman wischuykurqa. Hinaspam punkunta wichqaruspan selluta churarurqa 1000 wata pasanankama. Chaynapi, uyariychik kayta, nacionkunatapas amaña engañananpaq. 1000 wata pasaruptinñataqmi pisi tiempollapaq kacharisqa kanqa. Imaninmi kaypi? Ama nacionkunata, gracias, ama nacionkunata pantachinanpaq, engañananpaq. Pim engañan nacionkunata? Satanás mana allin. Pim ñuqanchikta engañawarqanchik manaraq Cristonchikta riqsichkaptinchik? Satanás mana allin. Chaymi watasqa kanqa, ñañaykuna. Haykam alabankichik Tayta Dios? Alabay. Gloria kachun Diosninchikman. Ima sumaqmi ñañay kay qillqa. Entiendechkankichikchu? Amén. Chay pasarunqa 1000 wata. Chaymantam hamunqa juicio final. Chaymantam hamunqa condenación eterna. Chaymantam hamunqa kay trono blanco nisqan. Amén. Trono, yuraq trono. Aleluya. Yuraq trono juzgananpaq llapallan runakunata. Pero iglesiaqa manam chaypi kanqachu. Entiendeychik kayta. Cristopi wañuqkunaqa hinaspa hanaq pachapiña ñuqanchik kasun. Arrebatamientomanmi ñuqanchikqa chaytam suyachkanchik. Arrebatamiento de la iglesia. Arrebatamiento. Chayqa plan de Dios. Chaymi plan de Dios. Ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa iglesian. Maypitaq nacerqa Tayta Diospa iglesian? Amén. Pentecostés, Jerusalén. Chaypim nacerqa Tayta Diospa iglesian. Pim churarqa, pim autor kay Tayta Diospa iglesianpa? Señorninchik Jesucristo. Paymi wañurqa cruzpi iglesianta pay ruwananpaq, hinaspa runakuna salvo kananpaq. Pikunam paypa iglesian kanqa? Huchanta saqespa paypa makinpi kawsaqkuna, chuya vidapi kawsaqkuna. Entonces nacerqa kay iglesia, iglesia de qam leenayki Hechos librota. Hechos libropim qam yachanki imayna Tayta Diospa iglesian hatarisqanta. Gloria a Dios. Yachanayki, runakunaman yachachinaykipaq, quechua rimaqkunaman yachachinaykipaq. Quechua rimaqkuna nin, yanqam chay, mam diablo kanchu, mamachallam, taytachallam nichkanku. Pero mamacha taytachaqa saqrapam, manam Diospachu. Saqra mana allinpam, chaypim kachkan layqa, chaypim kachkan, aleluya, layqa ya. Brujería, amén. Paykuna engañasqa kachkan. Satanás watarun, ñawinta, kay yuyayninta watarun. Hinaspa iñirachin, manam kanchu Dios, ñuqallam kani, taytachallam, Mariallam, kaynallam. Amén. Idolokunallata qawachin. Aleluya, chaymi ñakarinku. Chaymi wañunku huchampi. Satanasmi munan quechua rimaqkuna huchampi wañunanta. Satanasqa ña kusisqaña kachkarqa quechua rimaqkunawan. Kay ignorantekuna man yachanqachu, llapachallanmi ñuqapa nirqa. Ja, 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 ja. Kay quechuakunaqa ñuqatam serviwanqa nirqa. Pero Satanasqa equivocakurun. Cristonchikmi wañurun Cristokunapaq, kay quechuakunapaqpas. Cristonchikmi wañurun ñuqanchikpaq, quechua rimaqkunapaq. Hinaspapas Tayta Dios uqarichkan predicadorkunata quechuapi. Amén. Llaqtakunaña predicador quechuapi kachkan achkallaña. Predicachkan Cristonchikmanta, pay sapallanpi salvación kasqanta. Manam kanchu hukpi salvación, Cristollapi. Gloria a Dios, aleluya. Entonces, ñañaykuna, chaymi ñuqanchik purinanchik, gloria a Dios, chuya. Ari, hamun sasachakuy, hamun llaki vidanchikman. Hamunchu icha manachu? Hamunmi llaki. Gloria a Dios, aleluya. Hamun llaki. Pero kachkan Cristonchik yanapawananchikpaq. Manam sapallanchikchu kachkanchik. Hayakuyllan hayakunanchik. Mañakuyllan mañakunanchik. Cristonchikqa ñuqanchikwan. Paymi nirqa, qamkunawanmi ñuqa kachkani sapa punchaw. Ñuqanchikqa hatun preciopa chaninmi kanchik. Cristonchikpa yawarninpa chaninmi kanchik. Paypa iglesianmi kanchik. Haykam paypa iglesian? Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqanchikqa seguro kachkanchik. Ñuqanchik hatun esperanzawan kachkanchik. Hatun esperanzawan. Imataq chay esperanza? Suyachkanchik Cristonchikta. Kayllaña Cristonchik. Hamuchkanña Cristonchik. Apakuwananchikpaq. Pasaqllam kay ñakariykuna. Chaymi paypa obranta qawananchik. Paypa obranta ruwananchik. Chaymi ñuqanchik chuyayananchik. Ñuqanchik paypa makinpi kawsananchik. Imaynam purirqa iglesia primitiva. Aleluya. Chuya espirituwan juntasqa. Paykunaqa predicayta qallaykurqa warmipas qharipas llapachallan. Paykuna karqa chiqichisqa, paykuna karqa chiqnisqa. Pero chayna chiqnisqa kachkaspapas hinallam paykuna rimarqa. Wañunan kaptinpas hinallam rimarqa. Porque ña kay ñuqanchik llakichkanchik, pero hamupuwachkanchik hatun kusikuy. Hatun kusikuymi chayamunqa ñañallay. Amén. Gloria a Jesús. Chaymi Gloria a Jesús hamunqa. Imaymi hamunqa kay llapallan runakuna juzgananpaq? Aleluya, waranqa wata pasaruptin. Chaymi último, último, ajá, juicio final. Chaypim tukunqa. Chaypis runakuna, aleluya, kayta qaway. Chay, chaynataqmi rikurqani. Rikurqa pay hatu hatun yuraq tronotapas. Gloria a Jesús. Pim rikurqa? Juan el apóstol. Rikurqa pasakunanpaq, profecía. Amén. Chaypis kachkarqa runakuna sayasqa. Sayasqa kayna. Porque manam chaypi kanqachu oportunidad huchanmanta wanakunanpaq. Manam kanqachu pampachaykuway kunanqa wanakuni. Manam kanqachu chaypi. Aleluya. Maymi oportunidad runakuna salvo kananpaq. Tayta Dios pampachananpaq kunan tiempo. Tiempo de la gracia. Kunallan, manam kanchu. Aleluya. Wañurunki kay tiempo de la graciapi. Kanki chuya Cristopaq. Mana kankichu chuya huchasapa kanki saqrapaq. Aleluya. Mana allinpaq. Entonces Tayta Dios rimapayachkanchik. Aleluya. Rimapayawachkanchik. Ñuqanchik decidikunapaq. Sunqunchikwan decidikunanchikpaq. Mana ñuqanchikqa, aleluya, pipas obligawananchikchu. Gloria a Jesús. Voluntadmi. Kuyakuyqa voluntadmi ñañaykuna. Kuyakuyqa sunqumanta lluqsimun. Haykam kuyanchik Tayta Diosta. Sunqumanta, sunqumanta. Taytay kuyaykim. Qammi kanki hatun Dios. Yupaychanchik manam simillawanchu, sino sunqumanta. Imaynayá qam yupaychanki Tayta Diosta. Quizás qam simillaykiwan, aleluya, gloria a Dios, aleluya, amén. Pero sunquyki karu karupi. Mana kasukunkichu Tayta Diospa nisqanta. Chaynaqa manam chayankichu. Chaymi wanakunayki, chiqap cristiano kanaykipaq, chiqap cristiana kanaykipaq. Manam ñuqanchik Tayta Diosta engañachwanchu. Pay riqsin sunqunchikta. Chiqapchu paypaq kuyakuy kan. Chiqapchu sunqunchik kachkan obranpi, kachkan sunqunchik chuya vidapi kawsaypi. Colaborananchik kay obrakuna hinachu sunquykipi kan. Icha manachu munanki colaborayta. Wakinkuna mana munanchu colaborayta kay obrapi. Paykuna piensachkan runaman colaborasqa. Colabor, runaman. Creen que están colaborando al hombre, al pastor. Pero no, es bendicionmi. Ñuqanchik Tayta Diospa imallantapas ruwayku. Tayta Diosmi ñuqanchikta salvaykuwanchik. Tayta Diosmi ñuqanchikta musuq kawsayta quykuwanchik. Tayta Diosninchikmi ima kapuwanchik, paymi quykuwarqanchik. Gloria a Dios. Pima qusurqanki. Tayta Diosmi quwanchik. Chaymi kuyanchik. Principalmente almanchikta salvaykun. Wañuymanta urquwanchik. Haykapiña ñuqapas wañuyman karqa. Gloria a Jesús. Accidentekunapi. Amén. Ari ñuqaman hamuwarqachu chay pandemia. Chay hamuwarqachu. Pero manam chayllawanchu wañunchik. Unquykuna chayamun. Estómago, hígado, imapas, sunqu, lliw. Amén. Mana ñuqanchik librechu kanchik imamantapas. Tayta Diosmi quykuwanchik kawsayta. Sobreviviente kanki. Ña wañuwaqña karqa coronaviruswan. Pero mana qunqarunki qam. Imatataq Dios ruwara ñuqamanta? Rumi sunqu. Ah, imaynaraq kanki chayna millay runa. Imaynaraq sunquyki kanman Taytay, gracias. Qammi kawsayta quykuwarqanki. Wañuymanña karqa. Aleluya, alabay Diosninchikta. Wañuwaqña karqa, pero Tayta Diosmi. Gloria a Jesús. Quykusunki musuq kawsayta. Gloria a Dios, aleluya. Musuq kawsayta. Musuqmanta kawsachkanki. Tayta Diospa glorianpaq. Imapaq? Yanqalla? Mana. Allinta kawsanaykipaq. Testimonio qunaykipaq. Ama millay runa kanaykipaq, millay warmi kanaykipaq. Amén. Ama iskayuya kanaykipaq. Ama kayna kanaykipaq. Wakinkunam kay domingo punchaw, Día del Señor, mana hamunkuchu. Manam chayankichu hanaq pachaman. Chayanqaku fielkuna. Kay hamun kayman Villa El Salvador, San Juan de Miraflores, kay qipa pata patapi kaqkuna mana hamunkuchu. Ima ninanmantam chay? Manam kuyankuchu Tayta Diosta. Imapim notakun iglesia Tayta Dios kuyasqanta? Wasinman chayamuptin, oracionman chayamuptin. Chaypim yachanchik pi Tayta Diospa llaqtan kasqanta. Chaypim yachanchik. Gloria a Jesús. Chaypim yachanchik mana hamuqkuna iskayuya kasqanta. Mana chiqapuni domingo punchaw. Mana mikukunaymi, kayta ruwanay, kay wak ruwanay. Chaykunaqa manam Tayta Dios nin burlasqa kanmanchu. Manam ninmanchu, a ver, imanasqataq qam chayna ninkichu pitapas. Kayta ruwanay principalmente. Payta kasunki, aychata kasunki, mamaykita, warmiykita kasunki, qusaykita. Pitataq kasunayki primero? Tayta Diosta kasukuna primero. Paytan servina primero. Pay munaptinmi kawsachkanchik. Pay munaptinmi ñuqanchik. Aleluya, makinpi rikukunchik. Alabaychik Tayta Diosta, alabaychik. Manas tarisqakuchu. Chay trono blancopis Tayta Dios kachkarqa, chay hayllanmantas ripusqa kay pacha. Ripusqa lamar qucha, kapusqachu. Imaynaraq quedarqa Tayta Diospa presencian chaypi. Hinaspa almakuna tukuy lawmanta hatarimusqa. Sepulturakuna kichasqa karqa. Tukuy mundopi achka achka almakuna. Chaymi nin karqa hatunkuna taksakuna. Amén. Verso 12. Chaymantam rikurqani hatunpas, taksapas, ñawpaq wañuqkunatapas, paykunaqa Diospa qayllanpim sayachkasqaku. Hinaptinmi librokuna kichasqa karqa. Uyariychik, uyariychik llapaykichik. Ñuqanchikpa vidanchik kachkan qillqasqa. Vidanchikmi kachkan qillqasqa. Allin ruwasqanchik, mana allin ruwasqanchik. Gloria a Dios. Hinaspapa ñuqanchik chaskiykunchik Cristonchikta, paysi sutinchikta churaykun quri, quriwan. Sutinchikta churaykun, kusikuywan churaykun. Nin wawallaymi huchamanta ayqikuspa makiyman chayamun. Waway. Gloria a Dios. Chaymanta libro kan sutiykiwan. Chaypi kachkan allin ruwasqayki o mana allin ruwasqayki. Gloria a Jesús. Si qam wañurunki huchapi, libroykita qawachisunki. Kay vidayki kaypi kachkan. Chaypim kanqa runakuna, ateo runakuna. Mana ñuqa iñinichu. Religiosokuna. Tayta chaymi valen, mama chaymi, religionniymi, niqkuna. Valinchu chaypi. Aleluya. Imapaqtaq Tayta Dios uqarinqa chay runakunata? Riqsichikunanpaq. Pay riqsichikunanpaq. Paymi Biblianta hun ñañaykuna. Kay Biblianta hun llapallan idiomapi. Manam kanchu huk libro llapallan idiomapi tikrasqa. Manam kanchu. Tayta Diospa librollanmi, Tayta Diospa simillanmi, Tayta Diospa qillqallanmi. Runakuna yachananpaq. Paykuna yachachkan Bibliamanta manchakunku kichariyta huchanrayku. Pero paykunapa kachkan, aleluya, libron obrankuna ruwasqanman hina. Kunan punchawmi suwakurqa, kunan punchawmi tragoman rirqa, kunan punchawmi warminta engañarqa, kunan punchawmi kayta ruwarqa, ñuqamanta contraypi hatarirqa, kaynarqa, waknarqa, kayna, kayna, kayna. Hinaspa pay sayarinqaku kaypi. Imaynaraq paqlay paqla pinqaypaq sayarinqaku. Llapallan chay millay huchapi kaqkuna. Entonces, wakinkunachiki ninqa, manañam ñuqa riyta munanichu infiernoman, pero chaymi Tayta Diosqa justo. Chaypaqmi palabranta quwanchik. Allin kawsayman yaykunapaq. Tayta Diosqa mana munanchu ñuqanchik infiernoman chayananchikta. Mana munanchu llakipi kawsananchikta. Mana munanchu yarqaymanta purinanchikta. Imanasqataq runakuna yarqaymanta llakipi huchanrayku? Saqra makinpi kaspanmi chaykunata pasan. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Chaypi ninqa huk runata Darío, Humberto pichkanqa. Sutiyuq, Nicasio, Juan, Lucas. Paykuna sayanqa. Kay vidayki. Qawachinqa. Hinaspa ninqa, qamchu kan kaynachu manachu. Merecinkichu lago de fuego chayanaykipaq. Merecini ninqa. Chaypin kachkanqa violador runakuna. Chaypin kachkanqa suwakuna. Hatunpas, taksapas. Pitaq hatunkuna? Chay hatun wakinkunan kanqa científico runakuna, presidentekuna, reykuna. Wakinkunan kanqaku empresario, dueño de aviones, chay dueño de buques, apu, millonario. Imaninam napi quechuapi? Apu runakuna. Chaypiñataq kanqa taksakuna. Pikunam taksakuna? Taksakunaqa mana kanchu ancha qullqin, kanchu educación, kanchu, kanchu. Pero chaykunapas kanqachu pobrellaqa imaynataq? Paykunapas imanasqam kachkanmi kay pachapi analfabeto warmi, analfabeta warmi, analfabeto runakuna. Qam rimaykunki huchapi puriqkuna, rimaykunki Criston kuyasunki. Niykunki salvakuy almaykita, mana munanichu nisunki. Layqakuna, wakcha runakuna, pero layqa, millay vidapi puriqkuna, mana munanchu Tayta Diosmanta rimaykunata. Rabiakunku, piñakunku. Imanasqaraq rabiakunku? Qam imata piensanki? Imanasqas paykuna rabiakunku? Satanás ya ukunpi kachkan, demonio ukunpi kachkan. Hinaspa chiqnin, demonioqa chiqninmi. Aleluya, Diosninchikpa qillqanta. Chiqninmi Tayta Diospa wawankunata. Chiqninmi Tayta Diosninchikta. Amén. Chaymi churan runakunata, ateukunata blasfemananpaq. Chaymi churan huchaman yaykunanpaq, Tayta Dios piñakunanpaq. Hinaspa pay asikun. Paypa trabajonqa huchaman yaykuchinan runakunalla. Sapa puncha huchaman, huchaman. Aleluya, desgraciakuna pasakunanta. Chaymi chaynatam ruwan Satanás mana allin. Amén. Pero pikunawanmi chaynata ruwanqa? Payta qatiqkunawan. Pero Cristo qatiqkunaqa manam chaykunata ruwachiwanchu manam. Tayta Diosmi cuidawanchik. Tayta Diosmi salvawanchik. Haykam amén ninkichik. Gloria kachun Taytanchikman. Entonces ñañaykuna, chay runakuna, gloria a Dios, aleluya. Verso 13, lamar huchapas, chaypi kaq wañusqakunapas qumurqa. Lamar huchap imatataq qumurqa? Almakunata. Pika kanqachu alma lamar huchapi? Ari. Avionkunam desgracia pasaspa wañurqaku achkallaña lamar huchapi. Hinaspa chay nadaqkunapas, aw? Jovenkuna, warmikuna nadaq tukuspa pasanku, kusa tukuspa, ola aparun ukuman wañurunku. Achka, achka, tukuy lawpi, manam kay Limallapichu. Marqa kachkan achka, achka tukuy mundopi. Paykunapas qumunqa, almanta hatarichimunqa. Chay ukumanta lluqsimunqa, hatarimunqa. Willakunanpaq, vidanmanta willakunanpaq. Gloria a Jesús. Hina Hades chay sepulturukunapas kichakunqa. Chaymi sapakama juzgasqa kanqaku ima ruwasqankuman hina. Ima ruwasqankuman hina. Chaymi cuidakunanchik. Imatataq ruwachkanki sapa punchaw? Imatataq piensakunki? Aleluya, cuidakusun. Tayta Diosmi rimapayawanchik. Juzgasqa kanqa ima ruwasqan. Gloria al Señor. Ima ruwasqanman hina. Wañuypas chaynataq wañuqkunapa kasqanpas azufreyuq rupachkaq huchamanmi wischusqa karqaku. Kayqa iskay kay wañuymi. Imanasqataq iskay kay huk huk wañurqaña? Huktawan, aleluya, wañunqaku wiña wiñaypaq infiernoman rinqaku. Saqrawan mana allinwan. Amén. Saqraqa manam wiña wiñaypaqchu. Tayta Diosninchikmi wiña wiñaypaq. Tayta Diosninchikmi, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi qam yachanayki, aleluya. Tayta Diospa iglesianqa manam chayanqachu kay trono blancoman. Tayta Diospa iglesianqa kaypim batallachkanchik. Kaypi ñuqanchik chuyayachkanchik, suyachkanchik Cristonchikta, paywan ripukunapaq. Ñam ñuqanchik wanarukunchikña huchanchikmanta. Hayka huchaykichikmanta wanarukunkiña. Sichu mana wata wanarakunkichu, kunanmi wanakunayki. Aleluya. Porque chayqa pasakunqam, ¿ah? Chayqa pasakunqam. Aleluya. Imaymi pasakunqa? Waranqa wata pasaruptin, después del milenio. Entonces kan etapas, etapas, etapas Tayta Dios churasqan. Amén. Pero salvacionqa imayllam? Tiempo de la gracia. Llapallan suwapaq, llullapaq, imaynaña vidan kaptinpas, kaymi Tayta Diospa, aleluya, munasqan, kuyakuynin. Paymi chakatasqa karqa cruzpi, llapallan runakunapaq. Paypi iñiqkuna salvo kananpaq. Paypi iñiykuptinchikqa manañam huchapakuyta atinchikchu. Santo Espíritu vidanchikman chayarun, manañam atichwanchu. Haykam amén ninkichik. Sichu qam huchapakuchkanki, manaraqyá Cristo vidaykipichu, Satanás ukuykipi. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Primera de Pedro 4:5. Amén. Pedropas nirqam, paykunam ichaqa wañuqkunapas hinaspa kawsaqkunatapas juzganqa. Listollañam kaq Diosman cuentata qunqaku. Pedropas willarqa. Imaynam paykuna? Pikuna? Iglesia, Cristonchik. Payllam kan autoridadnin runakunata juzgananpaq. Amén. Ñuqanchik sapa punchaw vidanchikmanta cuentata qunchik Tayta Diosta. Pero chay tiempo, aleluya, trono blanco paykuna cuentata qunqa. Tapunqa Tayta Dios. Juicio final. Haykataq qamkuna huk kaqpis juiciopi karqankichik? Rirqankichik huk fiscal ñawpaqninpi, aw? Kay ciertochu, kay ciertochu, manam, kaynam, kaynam. Chaynam kanqa juicio. A ver, hamuy kayman. Gloria a Dios. Kaynarqankichu, aknarqankichu? Mana, mana. Amén, manachu. Kay haya kaypi kachkan. Gloria a Jesús. Quizás wakinkuna salvakunqa imaynaya, pero manam iglesiaqa chayman chayanqachu. Chaymi preparakunanchik, ñañaykuna. Aleluya. Chaymi preparakunanchik. Gloria al Señor. Así que, gloria a Jesús. Aleluya. Gran tribulación hayka tiempon kanqa? Qanchis wata. Imaymi kanqa? Ñuqanchik hanaq pachapi fiestapi kasunchik, kay pachapiñataqmi llaki hamunqa. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Segunda de Timoteo capítulo 4 verso 1. Amén. Apóstol Pablo nirqa Timoteota. Aleluya. Munaychakuq hamuspam wañuqku wañuqkunatapas kawsaqkunatapas juzgan Señor Jesucristopa Hinaspa Dios Taytapa qayllanpi kamachiki. Entonces kaypi nichkan, ñuqa qamtam kamachichkayki, Señor Jesucristopa qayllanpi, Diospa qayllanpi, paymi juzganga wañuqkunatapas. Maypi? Tiemponña kan. Amén. Tiempo. Ñuqanchikpaqa imam ñuqanchikpa ruwananchik? Kay qillqata uyarispa chuyayananchik, chuyayananchik, kasukunanchik, fuerzata hapinanchik, maskananchik presencianta. Yachanchikmi ñuqanchik sunqunchikpi imayna kasqanchikta. Yachankichu qam imayna kasqaykita? Rumi sunqu kasqaykitas yachanki, llampu sunqu kasqaykitapas yachakunki. Gloria a Dios, aleluya. Wakinkunam purichkanku religioso. Amén. Purichkanku pim religiosokuna manam ari, mana tumankuchu, mana huchapakunkuchu, pero Tayta Diospas manaraq kanchu fuego vidanpi, manaraq kanchu kuyakuy vidanpi. Iglesiapaqa kanan kuyakuy. Iglesiapaqa kanan Tayta Diospa makinpi kawsakuy. Mana ñuqanchik munachwanchu, aleluya, maypipas kayta. Ñuqanchik munanchik maypi kaspapas Tayta Diospa makinpi. Tayta Diospa makinpi. Aleluya. Así que ñañaykuna, Apocalipsis capítulo 7, verso 9, 14. Imakunam chaymanta pasarqa, pero mejor niykusqaykichik. Aleluya, Apocalipsis 21. 21. Aswan más claro kachkan kaypi. Kaypi, gloria a Jesús. Runakuna juzgasqa, huchasapa runakuna, hatunkuna, taksakuna, imaynaraq kanqa chay, pero kaypi nichkan imayna kananta. Chaypi paykunapa ruwasqanman hina juzgasqa kanqa. Chaymanta, verso capítulo 21, verso 1. Chaymanta musuq cielotawan musuq allpa pachata rikusun ñuqanchik. Pay rikurqa, chaytam willawanchik. Kay hamunqa kay juicio final, chaymantam karqa musuqmanta kay allpa. Musuqmanta cielopas imaynaraq kanqa, suma sumaq. Ñawpaq cielowan kay pachapas manañam karqañachu. Kaymi tupukan, kutu, imam? Tupukanqa. Tupukanqa, allinchu? Tupakanqa. Tukunqa. Tukupanqa. Tukupanqa kay pacha. Musuqmantam kanqa kay pacha. Suma sumaq kanqa. Aleluya. Urqukunamantapas hamunqa sumaqllaña yakupas. Urqukunapas sumaq pachasqa waytawan kanqa. Aleluya. Lamar quchapas manañas karqañachu kanqa. Kay pasapunqan kay lamar quchapas. Rikurqanitaqmi Diospa musuq chuya Jerusalén llaqtantapas. Chayqa hanaq pachapa Diospa qayllanmantam uraykamuchkaqta. Imaynaraq kanqa chay Jerusalén. Amén. Chaypim kanqa musuq pacha, musuq imapas, lliw musuq. Chaymi kanqa llaqtanchik. Yaykuyta munankichu chay llaqtaman? Chaymi suyawachkanchik ñañaykuna. Chaymanmi yaykusun. Aleluya. Chay llaqtamansi ñuqanchik yaykusun, yaqa casarakuq hina, novia hina. Tayta Dios niwasunchik kaymi, kaypim tiyakusun wiña wiñaypaq. Chaypi manam kanqachu waqay, kanqachu llaki, kanqachu suwa, nimapas kanqachu. Haykam yaykuyta munankichik chayman. Aleluya, alabay Tayta Diosta. Gloria a Jesús. Amén. Ima sumaqmi kan. Chaypipas kanqa tronokuna. Aleluya. Gloria al Señor. Chaypis ninqaku. Gloria a Dios. Verso 12. Chaymanta rikurqani hatunpas, taksapas, ñawpaq wañuqkunapas, paykunaqa Diospa qayllanpim sayachkarqaku. Ah, no, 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 manam chaychu. No, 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 no. Pensó 20, perdón, perdón. 20, 20, amén. Gloria a Jesús. Verso 12. Bueno. Verso 5. Wakin wañuqkunam ichaqa 1000 wata tukunankama mana kawsarimurqachu. Arí, gloria al Señor, chaymantam juicio hamurqa. Kayqa punta kaq kawsarimuymi. Aleluya. Haykam amén ninkichik ñañallay, turallay. Gloria a Jesús. Apocalipsis 7. Sayakichaykuy Apocalipsis 7. Verso 9, 14. Ninmi, chaymantam rikurqani. Achkallaña runakuna llapallan nacionkunamanta, ayllukunamanta, kastakunamanta, hinaspa tukuy richkaq rimaykuqkunamanta. Paykunaqa yuraq pachayuqmi karqaku. Palmera kallma hapiykunaykama sayasqaku hatun tronopi. Gloria al Señor. Aleluya. Hinaspa Tayta Diospa Corderopa qayllanpi. Paykunaqa kasqaku achkallaña, mana pipapas yupay atina. Llapallankum hatunmanta qaparispa nirqaku: Tronopi tiyaq Diosmantawan Corderomantam salvacionqa hamun, nispanku. Paymantam hamurqa, chaypi alabarqaku Tayta Diosta. Pim salvación apamurqa? Corderon Cristo Jesús. Amén. Dios llapallan trononpi tiyaq Diosmantawan Corderomantam salvación hamuq. Hamun nispanku paykuna alabanqaku. Llapallan angelkuna sayachkasqaku. O sea, chaypi sayanqaku. Diospa trononpa ancianokunapa hinaspa tawa kawsaqkunapa muyuriqninpi. Chay angelkunam Diospa trononpa ñawpaqninpi pampakama kumuykuspanku payta yupaycharqaku. Aleluya, ancianokuna Tayta Diosta yupaycharqaku. Chiqapya qawaspa, qawasunmi ñawinchikwan. Kunan mana rikunchikchu, pero iñinchikmi ñañaykuna turaykuna. Iñinchikmi. Gloria al Señor. Iñinchikmi. Aleluya. Pikunataq chaykuna karqa? Chaykunaqa, aleluya, wakinkunam salvakunqa de la gran tribulación. Ñuqanchik kachkanchik tribulacionpi, sasachakuypi. Pero kay sasachakuyqa manam comparakunchu chay gran tribulación. Chay gran tribulación aswan llaki llaki kanqa, llumpay sasachakuy. Ñuqanchik kachkanchik tribulacionpi. Ñuqanchik kachkanchik pruebapina, Satanás, aleluya, pruebawanchik. Pero Tayta Dios atiyta quwanchik, saqra masyananchikpaq, mundo masyananchikpaq, Tayta Dios yupaychananchikpaq, ñawpanman richkanchik. Chayasunmi hanaq pachata ñañaykuna turaykuna. Chayasunmi. Amén. Haykam entenderqankichik kay palabrata? Alabay Diosninchikta. Listollachu kachkanki qam? Listollachu kachkanki? Aleluya. Señorninchikmi Rey de Reyes, Señor de Señores. Amén. Kay Apocalipsis 19, chaypipas qawasqas hanaq kay cielo kichasqa kasqanta, huk caballo, yuraq caballota, chaypis hamunqa. Amén. Imaynan chayamunqa Señorninchik. Amén. Iman sutin karqa, fiel y verdadero. Amén. Aleluya. Amén. Chaymanta rikurqani hanaq pacha kicharayachkaqta. Chaypim huk yuraq caballo rikurirurqa. Sillakuqninpa sutinmi kasqa fiel hinaspa chiqap niq. Payqa manam pimanpas sayapakuspam allin arregloman ruwaspa kamachikusqa, chaynataq payqa pelearqa. Aleluya. Paypaqa ñawinpas lenguachkaq hina. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Imaninanmantam nin? Gloria a Jesús. Era como de fuego. Ñawin. Paypiqa sutipas qillqasqa karqa, chaytaqa manam pipas yachanchu. Pipas. Imam sutin karqa? Verbo de Dios. El Verbo de Dios. El Rey de Reyes, Señor de Señores. Cristunchik, Rey de Reyes, Señor de Señores. Hamusqa chay caballopi hinaspa bandanwan, amén, chay makinpas kan azote riqsilla, chakatasqa kasqa. Hinaspa chay pachampi kanqa huk, iman sutin chay banda, no? Rey de reyes, Señor de señores. Pay vencenqa saqrata, pay salvadorninchik, paymi peleachkan sapa punchaw ñuqanchikrayku. Aleluya, chaymi ñuqanchik agradecekunanchik. Sayariykuy ñañay turiy. Hinaspayki, aleluya, imaynaya vidayki qampa. Chiqapchu qam Tayta Diospa llaqtan kanki. Chiqapchu qam kuyanki Tayta Diosta. Sichu Tayta Dios qamta rimapayasurqanki. Correrimuy altarman. Aleluya. Amayari. Gloria a Jesús. Chinkaychu. Amayari. Chiri kaychu. Tayta Dios rimapayawanchik. Kutimunanqa kayllañan. Ama chayaychu chay juicio finalman. Ama huchapi wañuychu. Predicay kay qillqata. Willakuy kay qillqata. Lee Apocalipsis libruta ima pasakunankunata. Kaymi profecía. Y releve y asima arriba y que. Taytay qam yachankim. Imayna kawsasqayta. Imayna purisqayta. Taytay qam kutimunkiña. Último tiempopim rikukuniku taytay. Qam preparawachkankiku, rimapayawachkankiku. Yanapaykuway taytay. Y releve y asima arriba y que. Yanapaway, yanapaway taytay. Yanapaway Diosllay, yanapaway. Mañakuy chaypi, mañakuy. Salvay almayta taytay. Salvay almayta. Salvay almayta taytallay. Wanakuni huchaymanta ni riqsikuy huchaykita. Riqsikuy huchaykita. La sangre de Cristo tiene poder. Riqsikuy, riqsikuy, riqsikuy. Ari taytay, qam riqsiwanki. Simillaywanmi qamta yupaychayki. Sunquyqa karu karupim kachkan. Taytay, huchapim rikukuni. Riqsikuni, riqsikuy. Riqsikuy, humillakuy Tayta Diospa qayllanpi. Humillakuy Tayta Diospa qayllanpi. Aleluya. Aleluya, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Salvaway papallay, salvaway. Almaymi alabasunki Diosllay. Salam kutimunki ñuqarayku. Preparakusaqmi. Pampachaway niy. Cristo hamuy vidayman. Cristo hamuy vidayman. Hamuy taytay. Manam kanchu iñiyni. Yanapaykuway. Yanapaykuway. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Oh, requema ya sea, aleluya. Salvay taytay. Salvay papay almakunata. Kay runa simi rimaqkunata. Mayman chayasqanta taytay. Espíritu Santo. Salvaykuy taytallay. Salvaykuy. Aleluya. Llaqtaykita uqariy wawaykikunata predicananpaq. Kay obrayki wiñachun. Obrerokunata uqariy taytallay. Qam kutimunkiña. Imatapas ruwanikuchu. Taytay yanapawayku. Almakuna taytay chinkachkan. Almakuna huchampi wañuchkan. Yanapaykuwayku taytallay. Oh Jesús, yanapaykuway ni. Yanapaykuway, llakipayaykuway. Qhaway aylluykutapas. Qhaway taytay, qhaway. Gloria, gloria, aleluya. Aleluya, aleluya. Gloria kachun qamman. Gloria kachun qamman. Gloria, gloria, aleluya. Gracias, taytay. Gracias, papallay. Aleluya. Qunqurispam chayaykamullayki. Qayllaykiman Taytalla. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki Taytalla. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki Taytalla. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytalla. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytalla. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki Taytalla. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki Taytalla. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytalla. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytalla. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki Taytalla. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki Taytalla. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytalla. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytalla. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Taytay, chaskiway ni, salvay almayta ni. Aleluya, aleluya. Almallaytam quyki Taytalla. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytalla. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytalla. Aleluya. Aleluya, aleluya. Urikila baba yasime rebe. Yupaychaykim Taytallay. Hatun Dios, kawsaq Dios. Yupaychaykiku llapayku. Salvay almakunata. Chaskiwayku Taytay. Huchaykuta yawarniykiwan pampachay. Musuqyachiy vidayta niy. Musuqyachiy vidayta. Musuqyachiy vidayta. Kuyaykim niy, yupaychayki. Pampachaway ima mana allinkuna ruwasqayta. Pampachaway ima mana allin ruwasqaykunata. Makiykimin churakuni. Kasukusaqmi niy. Kasukusaqmi kunanmanta wanakuni huchaymanta. Oh, gracias Taytay, niy gracias. Niy qampas chaypi. Chay redes sociales ukumanta. Qampas uyarikunki chaypi qunquri. Hinaspayki niy papay llakipayaway. Ñuqatapas salvay vidayta. Kay rumi sunquyta cambiay. Kay millay vidayta cambiay. Vidaymi mana allinchu, Taytay, qampa qayllaykipi. Ñuqamantaqa allin kachkan, pero qampaqa manam allinchu. Yanapaykuway, Taytay. Yanapaykuway, Diosllay. Gracias ni Tayta Diosta. Gracias, Diosllay, gracias. Sitiochaykichikman ñañaykuna. Gloria a Jesús. Amén. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.